Wagi d Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, kun-isiwlen s taqbaylit. Laslama-nwen. Augustin, win ɣef i kun-ḥekkuɣ ccehṛ-agi, d jedd-nwen, d amaziɣ, d amasiḥi. Ibedd lmumen numiru 1 deg Lafrikiya ɣer wass-agi. D lmeṣbaḥ ilemmɛen deg yiwen umkan iṭṭulmen. Ulamma yemmut, isem-is yedder. Tafat-is ur tneqqes ara armi d lqurn-agi-nneɣ. Aṭas ayagi, ketben-aɣ ilemẓiyen n Leqbayel, ssutren-aɣ ad neḥku kra seg ttarix n Yimaziɣen. Llan wid i aɣ-issutren ad awen-neḥku ɣef kra n lejdud-nwen, am Augustin. Ulamma d lɛadda-nneɣ ad neḥku kan ayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi, nufa deg Augustin lmital lɛali, win itebɛen Ṛebbi s ddwam. Ɣef wayagi ay nefka ccher i teḥkayt-is. Imken llan wid ur nesli wara nnubat nniḍen, ihi ad ɛawdeɣ kra n wayen iɛeddan di teḥkayt-agi n tudert n Augustin. Ilul-d ass wis 13 n waggur n Wember deg useggas 354 di temdint n Suq Ahras. Si laṣel-is deg Imaziɣen, yewwet leɛqel d tiḥerci di lecɣel n ddunit, lakked lefhama tameqqrant di lecɣel n laxert. Illa d amcum diɣen. Ula yiwen ur yezmir ad yeḥkem fell-as, ala yemma-s Munika. D nettat i izerɛen deg wul-is, si temẓi-ines zzriɛa lḥeqq, tesseḥfeḍ-it awal Ṛebbi. Nettat tettwarebba d tafilya itebɛen Sidna Ɛisa, ula d nettat d tamasiḥit. Akken yeǧǧa uxxam n baba-s ad iɣer deg Medura, imiren di Kartaj, iban-d ccum di ṭṭbiɛa n Augustin, ittu abrid luqam-nni i t-tesseḥfaḍ yemma-s. Yuɣal d mmi-s n leḥram, yesɛa mmi-s ilan d lfakya ubrid n diri i yetbeɛ. Akken yefka iman-is i zzhu d ccehwat n wul-is, yuɣal d bu lehmum, iwumi yebḍa wul. Am lmuja n lebḥer, ur yethenna wara, yettwaḍeggar akka b wakka s waḍu n ttɛalim d tmusni n ddunit. Iffeɣ d ccix n likul. Yuɣal yesɣaray di temdint-is n Suq Ahras, lameɛna ur yeqqim ara dinna, iruḥ imiren ɣer tmurt n Ṭṭalyan, anida yessexṣer ayla-s di lefsad. Lakin, ulamma yemma-s tettru ɣef mmi-s-agi ijehlen, tdeɛɛu Ṛebbi fell-as deg yiḍ deg wass. Ṛebbi yeqbel ddeɛwa-s, alaxaṭer di tmurt n Ṭṭalyan, Augustin, mmi-s-nni amejhel, itub. Ṛebbi iḍher-as, yessefhem-as belli yessefk ad ilal abrid wis sin seg yusawen uqbel ara yesɛu tazmert ad iɣleb ccer-nni i t-icewwlen, i d-imɣin deg wul-is. Mi yesɛa 32 sna deg leɛmer-is, iqbel Sidna Ɛisa am umeslak-is, tikli-ines tbeddel. Yuɣal ɣer tmurt-is, ɣer wid i t-issnen d amjehel d lkafer. Isken-asen akken Sidna Ɛisa yesɛa tazmert ad ibeddel tikli n win yetteklen fell-as i leslak. Deg Suq Ahras, izenz ayen i s-iǧǧa baba-s, ifka iṣurdiyen i igellilen, dɣa yedda deg ubrid ajdid i ihegga Ṛebbi fell-as. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek, am yiwen uqcic ameẓyan, a Sidna Ɛisa ilhan. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Sired ul-iw irkul. Augustin yella zik am lmuja n lebḥer yettnezhayen akka d wakka. Yufa deg Sidna Ɛisa ayen i yesserwayen wul-is. Yufa deg la Bible lǧawab i mkul aseqri yulin deg wul-is. Aṭas yid-neɣ s imasiḥiyen i yufan akken i diɣen. Nufa mebla Sidna Ɛisa ulac tazmert d lmeɛna deg ddunit. Mebla awal Ṛebbi i aɣ-irafqen deg ubrid n lḥeqq, ulac laman. Win iteddun mebla Ṛebbi d wawal-is ila am uderɣal isferfuden di ṭṭlam, ur yessin sani ileḥḥu. Yeḥwaǧ tafat Ṛebbi deg ubrid-is. Sidna Ɛisa yenna-d zik, nekkini d tafat n ddunit, win yetebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. D Sidna Dawed i d-yennan, awal-ik a Ṛebbi d lmeṣbaḥ i yiḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw. Ma ibedd lmechuṛ n Augustin ɣer wass-agi, ma yettwassen am lmeṣbaḥ ilemmɛen, ijbed tazmert n tafat-is sɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Imken tessnem lmital-agi, lenbiya irkul llan am agur. Agur yettak tiziri deg yiḍ. D lenbiya i d-iwwin tafat Ṛebbi ɣer ddunit. Mkul nnbi yettemcabi ɣer lehlal, ad iceɛceɛ akter n wakter deg ddunit armi idewwer, dɣa ad ineqqes, ad immet. Lameɛna ad t-itbeɛ wagur nniḍen. Akken i s lenbiya, wa ad itbeɛ wa. Yiwen ad ixebber awal-is deg ddunit, dɣa ad immet, iwakken ara yeǧǧ amkan i wayeḍ i t-itebɛen. Ɛni agur izmer ad iceɛceɛ iman-is? Xaṭi. Agur ijbed tafat-is sɣur yiṭij. Iṭij ur ineqqes ara, ur ittbeddil. Anwa yebɣan tafat n wagur, mi ara d-icerq yiṭij? Sidna Ɛisa yellan d tafat n ddunit ur ittbeddil ara, ila d win n yiḍelli, d win n wass-agi, d win n dayem. Ma nqebl-it am umsellek-nneɣ, ad nejbed tafat-nneɣ sɣur-s. Iǧǧa-yaɣ nekni ilan d arraw-is, ad nili d tafat, yeɛni d inigan fell-as. Iqqar-aɣ kunwi d tafat n ddunit, tamdint i d-izgan ɣef udrar. Ur tezmir ara ad tettwaffer. Ur ceɛlen ara lmeṣbaḥ ad t-uqmen seddaw tqennuct, lameɛna ɣef lqeder, ad iceɛceɛ wid irkul ilan deg uxxam. Ad tceɛceɛ akkagni tafat-nwen zdat imdanen, iwakken ad ẓren lecɣel-nwen lɛali, ad ḥemden Baba-nwen ilan deg igenwen. Iqqar-asen i lmumnin-ines, zik kunwi d ṭṭlam, lameɛna tura kunwi d tafat deg Ssid, lḥut am arraw n tafat. Lfakya n tafat d lǧuda mkul ṣṣifa, d lḥeqq, d tidet. Mi d-yuɣal Augustin d lmumen n Sidna Ɛisa, mi yettufeǧǧeǧ wul-is s tafat Ṛebbi, yuɣal am lmeṣbaḥ ibedden ɣef lqeder, iceɛceɛ wid irkul i s-d-izzin. Medden ẓran lecɣel-is lɛali, ḥemden Ṛebbi, lameɛna cfut, ila kan am agur, ijbed tafat-is sɣur Sidna Ɛisa, win ilan d tafat n ddunit. Augustin iǧǧa-yaɣ lmital iwakken ara netbeɛ lǧerra-s. Ur ḥesbet ara tzemrem ad tbeddem d tafat deg ddunit s tazmert-nwen. Mebla Sidna Ɛisa ameslak-nneɣ ur nezmir ara nexdem ulama d kra. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, win iqqaren netta di tafat, lameɛna ikreh gma-s, mazal-it deg ṭṭlam. Win iḥemmlen gma-s, izdeɣ di tafat. Lmaḥiba d tafat, llan sin lfaḍilat Ṛebbi ittunefken i warraw-is. Banen diɣen deg ṭṭbiɛa n Augustin. Acḥal d abrid i d-inna, ḥemmel Ṛebbi, dɣa xdem ayen tebɣiḍ. Inna-d ayagi mi yessen win iččuren d lmaḥiba Ṛebbi ad ibɣu kan lxir i wid i s-d-izzin. Ulamma yesɛa amkan lɛali, Augustin ur iḥemmel ara iman-is, lameɛna yezdeɣ di tigulelt, ifka ayla-s i igellilen. Ur izdeɣ ara di lburj ameqqran, lqut-is d aɣrum d lxeḍra, ur yelsi ara llebsa ifazen, ulac leḥwayeǧ n zzux deg uxxam-is. Isɛedda wussan-is mačči s zzhu d ssekran, lameɛna di lxedma d taẓallit, leqraya n wawal Ṛebbi. Itbeɛ lamer i d-iǧǧa Ṛebbi i Musa s wul-is irkul, yeɛni iḥemmel Ṛebbi s wul-is irkul, s terwiḥt-is irkul, s lǧehd-is irkul, s uxemmem-is irkul, yerna iḥemmel lǧar-is am iman-is. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, akka-agi yeɛni ay tḥemmlem Ṛebbi? Ḥaca d Sidna Ɛisa izemren ad ken-yefk lmaḥiba am tagi. Netta iḥemmel at ddunit armi d-ifka tudert-is, amgerḍ-is, iwakken ad ten-ifdu. Lweqt mi iɛqel Augustin lmaḥiba-agi Ṛebbi deg Sidna Ɛisa, iqbel-it iman-is. Imiren yuɣal d lɛinṣer n tafat, lxir i wiyaḍ. Sidna Ɛisa iḥemmel ddunit, d tamgerṭ-is i d-ifka. Ɣef ddnub lǧens irkul, s immut Sidna Ɛisa. Lmahiba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Augustin ikemmel wussan-is deg Ɛnaba. Lameɛna isem-is mazal yedder ɣer wass-agi, imi yeǧǧa akter n 230 tektabin i yekteb s ufus-is. Tiktabin-agi ṭerǧment s tefransist, s tanglizit, s timeslayin nniḍen, mechurit deg ddunit irkul gar lmumnin. Lxatima, aqcic-nni amcum, ilemẓi-nni ijehlen, yuɣal deg ufus n Ṛebbi d lḥila i wwin isem-is iqedsen ɣer tmurt n lɣerb. Yuɣal di lweqt-is am aggur icɛacɛen deg ṭṭlam, aggur ijebden tafat-is sɣur win ibedden d tafat n ddunit, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tafat n Augustin tuɣal tenqes, immut, lameɛna tafat n Sidna Ɛisa tettili i dayem. Ulamma Augustin immut am aggur, iǧǧa amkan i wayeḍ ad ibedd, ad ijbed tafat-is sɣur Sidna Ɛisa, ad yuɣal d inigi n tidet ilan deg Lmasiḥ Ṛebbi. Augustin d ǧedd-nwen, d amaziɣ, yuɣalen d amasiḥi, d lmital lɛali, d lmeṣbaḥ ilemɛan deg ṭṭlam n ddunit. Ɛni ur yelli ara ilemẓi gar wid ittḥessisen iḍ-agi ara itebɛen lǧerra-s? Ur tesɛiḍ ara tazmert deg yiman-ik. Lameɛna ma tqebleḍ Sidna Ɛisa d ameslak-ik, akken ixdem Augustin, ad tzemreḍ i kulci s win i k-isseǧhden, win ilan ɣer uyeffus Ṛebbi ass-agi ad icafeɛ ɣef wid-is. Ma tella tameṭṭut ittḥessisen iḍ-agi, isɛan mmi-s ijehlen, cfu, d tiẓila n Munika, yemma-s n Augustin i t-irran deg ubrid n luqam. Win yebɣan ad yili ɣer Sidna Ɛisa, d yiwen uɛeskriw lɛali, ad ikker seg wass-a, ad ilḥu deg ubrid lɛaḍim, ad iɣleb cciṭan, ad iddu yid-s dayem ugellid ameqqran. S idammen-is uradeɣ, ɣef ddnub ttaxxareɣ, mel-iyi lebɣi-inek, kečč illan d amsellek. Ul-iw d lǧetta-w, tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Nefṛeḥ mi teɛjeb-awen nnuba-agi. Ḥesset ddurt i d-iteddun ɣef 10 deg yiḍ ass n tlata, ama deg Lezzayer, ama deg Fransa. Nnuba-agi tettili ɣef Trans World Radio Monte Carlo, Monaco, 205 mètres, onde moyenne. Ma tḥemmlem ad teɣrem s taqbaylit, nezmer ad ken-nceggeɛ tektabin. Neɣ ma ur tessinem ara ad teɣrem s taqbaylit, llant tiyeḍ s taɛrabt, s tefransist. Ketbet-aɣ, ceggɛet-aɣ ladres-nwen. Ila leqraya n wawal Ṛebbi i wid ibɣan ad xedmen s tefransist neɣ s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit. Ayen ara ken-ceggɛeɣ ittili baṭel, mebla lexlaṣ. Attaya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ifeǧǧeǧ ulawen-nwen s tafat-is. Ṣawa lxir.